Mi wnaeth y cyfnod clo gael effaith mawr iawn ar sefyllfa arholiadau. Mi wnaeth yr ysgol sicrhau bod iechyd a lles meddyliol y dysgwyr ddim yn mynd i rywle rhy ddrwg yn y sefyllfa yma, a trwy sicrhau bod ni yn mynd ar eu holau nhw, gwneud siŵr bod nhw'n mynd i fod yn iawn, a sicrhau nhw bod nhw'n mynd i gael y gradd oedden nhw'n heiddi yn y pen draw. Mae gen i yn yr ysgol swyddog bugeiliol, a da ni'n gallu mynd at Miss Anderson os mae gen ni unrhyw broblemau a trafod unrhyw beth sy'n poeni ni. A hefyd, da ni wedi bod yn cael sesiynau yn ddiweddar sut i fynd ati i adolygu mewn dulliau ffeithiol. A dwi'n teimlo fatha bod hynna'n paratoi ni fel unigolion yn y chweched dosbarth i fod yn barod ar gyfer yr arholiadau. Mae'n holl bwysig bod ni yn cefnogi ein dysgwyr yn dilyn Covid. Rydyn ni wedi rhoi nifer o fesurau yn eu lle yn yr ysgol mwyn ceisio cefnogi dysgwyr, staff a phlant. Mae gennym ni tîm bugeiliol sydd yn magu hyder y dysgwyr ac ydyn ni'n gwahodd pobl fatha learning performance i fewn i wella sgiliau adolygu, sgiliau dysgu. O'n i wedi cael diwrnod lle llawer pobl dod mewn i dweud ni sut i adolygu efo exams. Nath y dynes wneud bach o meditation efo ni, oedd hwnna'n dda. O'n i'n hollol relaxed ar ôl o. Mae'r dosbarthiadau heddiw wedi helpu lot, dwi'n meddwl, a wneith nhw helpu lot, oherwydd yr holl dechnegau gwahanol o gofio ac adolygu a bob beth. Dwi'n meddwl fydden nhw'n andros o ddefnyddiol i bawb yn y dyfodol. Mae iechyd meddwl yn rhywbeth a ni mor barod i drafod yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd ac yn y cyfryngau. Mae'n bwysig iawn bod y plentyn yna a'r dysgwr yna'n gwybod bod eu emosiynau nhw a'i teimladau nhw yn flaenoriaeth ni'n yr ysgol ac yn y cartref i sicrhau bod nhw'n gallu perfformio hyd gorau eu gallu yn yr arholiadau.